di Cina, teked di Bali. Masem. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, delapan, sembilan, 10. Apa nih, Nak? Kija bulané. Nyampe iki. Nah. Kalian matan bo. Eh, matan bo. Siap sareng sami. Om Swastiastu. Ratu Kadita Manasita, lamun amuka jani tengketen. Napi sané mawinan? Boleh, Ratu. Keras. Ratu Ida Dané cang sareng sami. Boleh lah, Ratu cang atur ngayah ring ajeng Ida Dané sareng sami. Ping kalih sing sesuunan sané katurang puja wali sané mangkin tekentan. Niki Kang Hyang niki, napi wastane kirang langkung antuk titiang ngatur ayah ring Ida Dané sareng sami tekentan. Niki Ratu, oh, kadang tiang apa lamat ya niki. Ida Dané sareng sami, tiang moga suan tiang mriki to. Nak ujan sabeh pisan niki jumah tiang itu. Ada di luar rumah tiang ujan ya di tengah kan keten. Ngapa? Ajan, ajan. Begitu mau kesuan kan, apa dana berangkat yang ceret, berangkat yang kata engsap yang makan, bukan kata anu cedok pasandang. Bebelek sud anu atur ayah sing tiang makan nasi yang keto kena tiang singgah tiang di dalam lalap ya kata. Beli tiang lele. Singgah tiang di dalam lalap. Mas, mas, saya beli lele, mas. Anu, satu ya, pahanya, kata tiang. Yé, coba bung meli apa dana ayam goreng pati tahok takon anu paha apa dada pati ke tiang yang nama kita kan paha lele. Bingung mas, bingung anu lele ne matas yang abang. Mana pahanya nih, Mak, gitu ya. Kok saya yang ditanya yang punya lelenya kan, Mas? Nah, yang mana aja pantatnya pahanya, kata tiang. Kedok, kedok basangnya goreng, lele goreng, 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 goreng. Begitu belebang lantas, belebang tuh banget tiang, gitu. Baru ke makan tiang. Kumis sing misi. Lele sing misi kumis berarti kan lele cacat di bang gitu kena tiang. Mas, kok anu lelenya ada berisi kumis? Mana lelenya? Kumis lelenya, Mas, ya toh. Bingung, Mas. Aduh, Mak, Mak, maaf, Mak, gitu ya. Anu, lelenya perempuan, Mak, gitu. Berarti kumis, anu, lele sing misi kumis, bahasa lele perempuan. Ya, kalau begitu, begini ya. Ya, begitu begini deh, nah. Masuk yang cero Bali, yang kene, yang keto kene, nah. Keto masuk yang. Kalau begitu, begini ya. Nanti kalau ada lelenya yang lagi datang bulan, jangan ditambah ya, gitu. Melaib yang cerai berjalan terus yang penasaran yang kan anu kumis lele ya. Dija ya apa kumis nak kan mas gitu kena dija yang ke begitu. Mabalik sang ben kada anu pedagang lalap nah. Mas, dak mas yang sembunyikan kumis lelenya, Mas? Tidak, Mbak, kata ya. Apa dak coba buka celananya, katanya. Orang buka celana, nah, kan. Baru buka celana, terkejut ya. Loh! Kok kumis lelenya gembrong? Anu, Mas, aduh, ampun, Mak, ini bukan kumis lelenya, Mak, ini kumis lele saya, gitu. Sudah, saya lucu, saya lucu. Lucu, lucu. Lihat. Ajak mulai, ajak mulai, mulai lucu aja. Ini bener deh, talonnya. Nah, daripada sing lucu. Nak kénten bedang kaguyang, nak kénten tiang pergi nok kéné, no, agak tengalan tidak kéné dan anu nak ban bedaya biar tengal biar ten tiang de kedek de raga pang anu pang saruan de. Makasih, makasih. Lamun pantat di dian tak kani ngemel-mel di jam kali kuda kadang coba nene. Koden apa beliwat nu gede. Di Pak Ado dia ngajak yang mati manggu wiras. Kersa dini, ida ya lakon panglingsir tiang niki, dak tiang ngajak panglingsir, panglingsir mai ngajak dadong tiang tuh, dadong Réron ida ya lakon. Dong! Dadong! Dong! Ida ya. Kan telepon kan tadi nah. Tiang nyemak telepon ya nyonyok ya. Dong, tiang nanti. Kang gamel lelan. Taksi. Halo? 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 Bukan sini. Halo? Iya, mau kecek konen. Cek, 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 cek. Tit, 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 tulalit. Tit, tit. Halo? Halo. Ya, sing munyi kadang tuh. Halo? Jelas kenyang. Hello, good evening, madam. Welcome and thank you for you call me. Udah bahasa Inggris. Hello, madam. Yes? Good evening. No! Hello, madam. Yes? What can I do for you? No! Hello, madam. Yes? What's your name? No! Why you say only no yes, no yes? What is the meaning no yes? No yes, lah no yes. Halo? Hello, madam. I not understand you now. Yes? Are you can speak English? Yes, I am speak English. A little, little, apa dah? Macam yang sedikit-sedikit. What do you say? Not little, little, not little, you know? Yes, a little, little, sedikit, sedikit. A little, a little. Oh, yeah, yeah, just little. Hello, madam. Yes? Are you monkey? Yes. Oh, no, are you no, monkey? No, no. I am no monkey. I am bojog. Are you can speak Indonesian? Ya, speak Indonesia bisa saya. Halo, Bu. Iya. Selamat malam, Bu. Selamat malam juga, Mbak. Aduh, siapa di sana? Di sana siapa? Di sana nama lo, nang. Lo yang nelpon duluan itu kan Mbak. Mbak ada lebih dulu perkenalkan diri dengan saya. Ya, Bu, maaf, Bu. Anu, Bu, di sini saya, di sini, di sana siapa? Oh, di sini juga saya, Mbak. Enggak, di sana saya. Di sini saya, Bu, jangan di sana saya. Di sini juga saya. Aduh, bengkong, Ibu. Kalau di sini saya, di sana kamu, dadéna, Bu. Iya, di sini saya, di sana kamu. Kamu di sana, saya di sini. Saya di sini, kamu sing. Saya juga di sini, kamu sing. Mata kecemang saya beragak nelpon. Lah balikan. Halo, Bu. Iya. Aduh, siapa? Siapa? Man benang nak kamu? Waduh, maaf, Mbak, mungkin Mbak ini salah sambung, Mbak. Ini Hotel Bali Beach, Mbak. Bali Beach. Ah, halo, Bu, saya mau cari kamar, Bu. Saya mau menginap, saya kemalaman, Bu. Oh, Mbak mau cari kamar ya? Ya. Oh, Mbak mau cari kamar, butuhnya berapa? Butuh saya dua, Bu. Ada. Maksud saya itu butuh kamar, Mbak kan mau cari kamar, Mbak butuh kamar, Mbak butuh kamar. Itu kamar bisi butuh. Saya tidak memerlukan kamar, bisi butuh, Bu. Mbak, ya? Membutuhkan, ngerti nggak bahasa Indonesia? Membutuhkan, mam. Ya butuh, mam. Cakep, mam. Jelek dengan mam butuh. Memerlukan gitu loh, Mbak. Oh, saya bahasa Indonesia mbaknya ini ya. Ya, saya memerlukan kamar satu saja, Bu. Saya sendiri akan madam di sana. Oh gitu, Mbak, ya? Ya. Di sini kamarnya ada banyak, Mbak. Ada yang double bed, ada yang single bed, ada yang tanpa bed. Oh, nak mau bed-bed kan kamar. Kalau ada kamar yang mau gobet aja ya. Gak ada kamar mau gobet, Mbak. Rujak gedang baru mau gobet. Oh, maaf, Bu. Harganya, Bu? Harganya juga bervariasi. Kalau yang double bed saya kasih 1 juta per malam. Ya. Yang single bed 500.000 per malam. Yang tanpa bed 5 tali mejujuk. Yang belas mejujuk. Kalau kamar yang gratis yang tidak mayah-mayah ada, Bu? Oh, ada, Mbak, mau kamar gratis ya? Oh, ada, Bu. Di mana, Bu? Ah, dekat kok, nggak usah ke Bali Beach, ke Sanur, di sini ada sebelah selatan Wantilan Pura Dalem Puri ini ada, Mbak. Ada apa-apa, Bu? Di mananya, Bu? Nih, di selatannya, ukurannya 1 kali 2 meter, kedalaman 2 meter, Mbak. Semua tuh. Ulo, ulo, tuh. Halo, Bu. Iya. Kalau bisa, Ibu aja dulu melempung di sana ya. Sekalian sama keluargamu. Oh, saya duluan? Ya. Oke lah, Mbak. Tetapi Setelah Mbak ya. Ya, ya. Iya deh. Kemaluan mati. Wéh, nyén né, nyén né. Wéh, sangit. Nak nyén koné telepon nyi, ngelah nyén yang pulsa, apa néné dadong, dadong rérot, sedeng ada di pura dalem nyi gelur-gelur misi nelpon, bro né. Kadén nak nyén dong, malénan munyi di telepon dong. Énggal-énggal dong, tambah dini ngantosin dateng dong, di bontot gitu dané dini dong. Nah, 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 antosin, antosin, mantu ditu nyén rai balang sangit. Nah, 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 dong, dong, balak, balak dadong yang. Sudarmaning dadi manusa. Darma jati. Laksanane becik abdi. Solah bawa. Luwih kenyem manis. Mangedane beli kok. Matuluran selang ke bawah. Tiap nama anusane luwih. Engkén dong, engkén dong. Ngoyong, ngoyong. Ngoyong, ngoyong. Engkén dong. Arep mati kuman nih. Aku dah. Arep mati, rematik ketenaan. Aku arep mati nih, talin celana gelas non. Kok talin tano, dong mau tano? Sing ya. Tuh apa alin-alin? Nenek alin yang apa nih, kelenteng jepit ya bulan. Iya, apa nih ya? Buat gedé itu, Seng. Urutané. Mana si ungkur, mana si urutan kat kaduk ngelenteng gitu. Tegol, tegol, nak tali rapia, ngon kuri lapang. Apa tegol? Urut, Neng. Urut ngapa metegol, urut suka metegol? Ah, mesti muncul urut, Neng. Muncul apa? Muncul urut. Engkén, Neng. Kamu ya, muncul urut kan. Ya, ya. Nang ngejang kéné malu. Aban-aban. Nah, ada-ada nak kang. Tuh, beli itu. Sepan-sepan dadong. Engkén? Terus telepon ngan bong awit yang ke Betara Musolah gitu. Ajin bos sepan nang, ni nu masih sepan nang, durin masih ni teko. Amat ni lengah ni dadi sisian dadong dini. Durin cang terlambat, cang. Apa keranang ni lambat? Hah? Apa keranang ni lambat? Dong kan malun ni cang durin kan cang terlambat. Maksudnya? Cang bang malun dini dong durin kan dong terlambat. Mentok. Dadong terlambat masih? Oke, dong. Oh. Aja dua terlambat, dong. Oh. Ané keranang ni terlambat apa? Hah? Ané keranang terlambat. Durin ngecek dini. Wéh, ini ngapa-apa, ngai? Kadang apa montor kan enggak jenengnya. Macam apa mau jalan ke kota, sih, bawa motor, ya, apa, ngai? Oh, boleh montor, montor. Apa kan mana enggak nih, hujan sing ada nih, hujan amat ke ini. Coba jangan bawa nama, ngai. Honda, Honda apa bunyi? Honda Yamaha. Aduh, sing Honda Yamaha, Honda ya Honda, Yamaha, Yamaha. Oh, melenan dong. Melenan. Honda, Honda, Yamaha, Yamaha. Oh. Berarti ini apa, Cang? Apa? Honda, Honda. Saya Yamaha, Yamaha, apa, Cang? Ini apa, Cang? Honda, Honda. Kan aku harus Honda, Honda. Macam dong. Sepeda motor. Atau merek apa, Prada tuh? Merek, ada merek Scoopy, Vario. Atau apa, Cang? Apa? Montor Pak Rio. Apa? Pak Rio. Montor Pak Rio. Ada sing montor Pak Rio, Vario, Vario, bojog. Sing montor Pak Rio. Cang gila, Honda kan Pak Rio. Tuni ngai pong orang lah, bojog. Mati Honda jemah. Bucen kena ya mati. Nyilih Honda kan Pak Rio. Honda, Honda Pak Rio tuh Scoopy. Scoopy. Oh, baru kita nyasang udah di lama bisa bawa motor baru, Scoopy motor baru tuh. Apa tuh? Mara jemah Honda seret, majalan telah lengit dong. Hah? Telah lengit. Dijo telah, dijo. Di tangki ya. Ada, ada ada buka tangki itu telah yang di jalan telah lengit. Sing muyak lengit. Apa? Sing tawang. Wéh, nak kalau di tangki, maksudnya di désa, dijo nyi kan di Péréan. Hah? Dijo tuh di telot Péréan ada Di Semong. Hah? Semong. Oh, di Semong. Hah? Di Semong, lah lengis, ngai. Apa? Lengis montor lah di tangki ya. Di Semong. Di Désa Semong. Ah, di Semong. Oh, di itu lah. Lah. Begitu kemudian ngikat ke telah lengis ya. Apa tak telah lengis sebab danan ya, sing danan ya, sing yang berjalan danan ya. Uli Semong ngangan Scoopy. Eh, nguli samping kene. Ada. Jadi Scoopy di samping cang monyong. Yang mula uli samping nananan uli hijau. Mun uli hijau nananan, yang uli duri nananan sing jogo ya. Iya lah malu. Uli malu ngedang. Ya lah beten. Nyun. Apa sing tawang? Menyenawang. Apa? Tuh, bo. Uli di Semong nyi nanan montor. Ah. Begitu ke dini nyi nanan montor. Eh, beli lengis. Beli lengis. Itu sing beli lengis. Ada Pertamina itu. Di Semong. Ah. Sing. Di Jomli. Di sing jalan ada, di warung ada. Oh, kudang liter nyi meli. Meliter aja. Mengkena. Wadah pucung. Engit satu botol pucung tuh, bos, 1 liter. Oh, beli angkat duang botol berarti 2 liter, oh. Hah? Begitu jangan lengis sona dong. Begitu. Pada jangan lengis sona. Engken. Muyak lengis dong. Ada lengis palsu, Bang, ah. Eh. Engken ané. Tangki kacang buka. Cing, nggih. Maafkan saya. Buka tangki malu. Buka tangki. Sadar malu buka. Buka tangki marah. Eh, sadar malu. Hah? Sadar malu. Sadar. Ah, Scoopy nak di badan sadar lo kena tangki ya. Misi sing sadar. Mundur Scoopy apa sih misi sadar? Sadar misi. Misi sing. Kengkeng ini lega sih misi sadar. Oh, jujur yang kene. Lo, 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 lo. Uling tu, uling tu. Ini ulo, ulo nih. Begitu nasa? Hah? Begitu? Begitu, seret, hidup nyang. Hah? Jangan lengis hidup. Eh, eh, kata, ah, acong cak gigi nih. Ah, Scoopy apa misi gigi? Ujang misi gigi, Scoopy Pak Rio tuh. Gigi nyenang ngonyi tuh. Penggerak nang misi gigi, gigi dini jang parkir tuh. Coba aja lo ang misi gigi. Yé, gigi nyen tuh katut itu ah. Masih uluk-uluk bén to. Keras gedé ja bobongné. Begitu lantasan? Hah? Begitu lantasan? Pengantar kija adané di Blekio. Blekio? Di Blekio. Hah? Yang kan menang kangin. Ah, benar. Oh, neng lon kan anu ke apa adané ke Penarungan. Ah, benar. Ke Penarungan ada. Kan Penarungan, di Blekio menang kau ke Penarungan. Penarungan. Begitu. Tuh, kok di Penarung sing tawang, cang ada rahasia tuh. Iya, di Penarungan ada rahasia. Sing tawang, cang di Blekio menang kangin. Oh, bunyi ini menganginan. Ah, nganginan di Blekio. Oh, begitu, di jalan Ngauh ngelodeng kan di Penarungan. Ke Penarungan. Di Penarungan ada rahasia. Sing tawang, cang sing kemul tuh, cang. Malu nyi orto. Di Penarung di jan-dijan ada rahasia. Pidan. Nyi orto mara. Cang mara ngantar di Blekio. Ah? Cang menang kangin. Begitu. Neng lon ke Penarungan. Ah? Ada rahasia di Penarungan. Sing tawang cang nyi orto mara. Dong kita lakon dong. Cang geling kelod. Ke Penarungan. Aing. Ada rahasia tuh. Sing tawang. Ada anu nyen operasi zebra cross. Engkén. Ibu zebra cross. Operasi zebra gitu namun. Oh, oke. Dong, ini lengkap dong. Lengkap. BPKB ngaba? Sing jang BPKB di bank di Ya, operasi. Jan. STNK ngaba? Ngaba. SIM ngaba? SIM ngaba? Ngaba. Dong melem? Apa? Melem dong. Nyi sangut. Melem. Lucu. Mesti takon jangan. Engkén. Nyi nawang tain cicing. Apa? Tain cicing nawang. Nu ben bedek, kan gitu. Ale tain cicing tampal bungutnya. Yan nasi co malu. Heeh. Kudang tiban pun nembe malih ngaturang ayah. Aja dong. Pura dalem kiri bongkaso. Lan nasi co mabakti lan ratu patek batin di. Jamin pura lah. Aratu yang Betara Betari Dewa Dewi sané malih uli ring pura dalem puri désa adat Bongkaso aksi sembah titiang I Dadong Rérot mangkin ngaturang ayah sesolahan panyaonarangan sareng puniki sangit suksma agung atur titiang kapertama majeng Ida Betara Betari taler ring panitia iriki penyelenggara kesenian niki suksma sampun prasida titiang ngamargiang sudarma dados pragina, yén ten wénten puniki puja wali piodalan ring suang-suang trikayangan rikapan pragina pacang polih masolah lan polih anggén titiang pangupa jiwa. Duaning inget titiang dogén nguni, duang tiban titiang kena Covid pragina sami bangkrut Ratu Betara. Puniki sangit ipun pedalem tiang ipun wau nyidang ijil Avanza. 1,5 tahun uyak Covid tarik kendel Ratu Betara ampurayang dijumlah uang ipun. Yén punapi niki Ratu Betara, ipun ngelah panak kuliah di STS di ISI kocap. Ten nyidang mayah SPP. Perawitan. Hah? Perawitan. Jurusan apa? Jurusan kerawitan Ratu Betara mangkin jengah ipun ngelah ipun tanah dasawara suwireh bunga dugas nika lais pisan ten nyidang krama désané lakar ten luput maturan ipun mupa pira melajah memula bunga pacah. Sedeng samah, sedeng pek pisan bungane, ala pekenipun apa anu wadene kampil ya teka di peken ji 1.000 kilo Ratu Betara. Awit nika tengah lemengipun sengsara, ipun setruk inata. Ngelenteng ayahipun Ratu Betara. Mangkin pun nyidang seger ulian terapi nunas ica. Icenipun mangda seger oger ipun prasida ajak tiang ayah di sangit Ratu Betara. Kalau jani ke jantung apa? Hah? Jantung. Pang beneh dadong nunas ica atu madaging jantung kocap Ratu Betara yén dados tunas pangsan sakadi mangkin misi pasang ring ring jantung Ratu Betara pang seger manik sekecap susican Ida Betara di kiring kayangan dalem puri Ratu Betara asapunika. Sesak, Kang. Hah? Sesak. Misi mimbo sesak malih siki Ratu Betara sampun telu nika sakitipun Ratu mangda sami ica Ratu Betara ampura titiang wukasangipun titiang ngiring iriki ring pura dalem Ratu Betara. Engkén ambayan kumat. Liu sajan sakitnya. Nggih, ambayan malih siki Ratu Betara. Yén dados jeg Gelis sing puput teng ipun Ratu, Betara. Adi puput. Adi puput dong. Puput kan sakit, suudang monto sakit, nah, kéto maksud cangé. Ratu, nggih puputan sakit ya Ratu Betara. Angkala ledung awang-awang. Suka duka lara pati. Sing nyidang lepas manusa ké madan papat. Sing nyidang. Ah, yén buka lara, duka lara, sing ja milih presiden, sing memilih bupati, alih kén sakit. Oké, itu dah. Angkal ditu ada sastra, narana sakti, gawe juga tanana sakti manahan. Sing ada kekuatan nyidang ngalahang mula pangenan Ida Sang Hyang Widi Wasa. Sangkané raga jak makejang pang pakedék pakenyung dini di Désa Adat Bongkasa, paras-waros napi malih di jaba pura Dalem Puri wénten puja wali. Iraga niki lan saling tulung tumulung manyama braya. Kita adalah saudara Wasudewa Kutumbakam. Iki genah. Andai ku tahu. Yang tiang nawang. Apa tuh? Bahasa Bali. Ini saja. Calonarang kan bahasa Bali. Bahasa tetap Bali. Bahasa Indonesia tapi bahasa Bali. Ya. Apa sing teka uling di luar dari bahasa Bali? Ya. Contoh. Contohnya? Oké, berarti bahasa Bali. Berarti bahasa Bali. Uling pidan mula di zaman kerajaan mula ada uling-uling pengaruh uling luar dari Bali. Oké, tuh. Contoh. Apa contoh? Barongsai teka uling di Cina, dadi barong. Ket. Kéto hebat Bali. Pis bolong teka uli Cina teka di Bali. Dari uang kepéng. Uang upacara. Upacara. Masakan masih kéto. Masakan. Capcay teka uli Cina teka di Bali. Masem. Aduh, uli Cina teka di Bali masem apa? Senang payu. Suba jadi masakan Bali. Oké, tuh. Apa tawangé? Basa masih kéto. Basa. Teka uli di Cina, teka dadi basa Bali, contoh. Apa tuh? Cangci. Oh, cangci itu bahasa Cina. Oké, bro. Berarti bahasa Bali, bahasa Inggris. Bahasa Bali. Cangci itu bahasa Cina, wét, nah. Oké, tuh. Cangci, li su yé. Hah? Li su, li su yé? Li su yé itu bahasa Cina tuh. Oh. Tadi bahasa Bali. Oh. Masa? Sing percaya? Sing percaya. Cang. Cang. Bahasa Bali nawang? Apa tuh? Titiang. Oh, titiang. Bahasa Buléléngé awaké. Awaké. Bahasa Tabanané kaé. Oh. Bahasa Nusa Penida kula. Kula. Ci. Ci. Ragané. Oh, ragané. Bahasa Buléléngé nani. Nani. Siga. Oké. Bahasa Nusa Penida éda. Éda. Éda tel nawang apa éda? Kula tel ngerti apa? Lebeh éda. Nusa Penida. Cangci. Cangci. Li. Li. Nah, li ni. Li. Jangan li, li. Ini mabalih film Hong Kong, film Cina. Apa tuh? Ada artis Hong Kong film silat Bruce Lee. Bruce Lee. Bruce Lee. Lee artinya kuat. Lee kuat. Bruce artinya besar. Bruce Lee. Artinya di Lee ya mau Bruce-Brucean. Lee kuat, Bruce besar. Oh, berarti yang mau besar Lee kuat. Ibu. Macam tu kan, kan. Lee itu kekuatan yang besar. Oh, kekuatan yang besar. Ada pada artis Bruce Lee, kita nanti nyerempet kamu nyinya. Oke, tuh Bruce Lee. Jet Li. Oh, di samping gitu tuh boleh. Cing nih, oh. Cing nih, bo. Samping jet tuh. Jet, jet. Jet. Nawang ini pesawat jet. Oh, pesawat jet itu cepat tuh. Oh, jet cepat. Li kuat, kecepatan yang kuat. Kecepatan yang kuat. Adan madan Jet Li. Jet Li. Chong Li. Chong, Chong Li. Hah? Lu penowe Chong gitu ke cepat. Chong Li. Chong artinya wadah. Chong wadah. Chong itu tempat. Heeh. Song itu jalan. Meklo-meklo dadi song. Song. Li kuat. Wadah, tempat, jalan yang kuat, Pura Dalem Puri ini untuk menyatukan diri, mengadakan hubungan kepada Ida Sang Hyang Widi Wasa antara manusia dengan Tuhan, manusia dengan manusia, dan manusia kepada dengan lingkungan. Kalau ada cong, persuan-suan dadi song. Kalau ada gendingan, song kata, song lindung, song lipi, song bejulit. Song kata, song lindung, song lipi, song bejulit. Mereka ya mon lalung kisi-kisi nyelajit. Song tumah wadah. Wadah. Angkal wiraga lekad uling di song mémé ya. Heeh. ngalih madan Song Buana Agung né. Ba menék truna ngalih Song Buana Alit. Alit. Ngalih nak bajang. Ba kéto lantasan mati masih ngalih Song Bangbang. Nah, kal ba tawang Song Katak lan Song Katak alih do, Song Lipi alih amahnya. Amah. Benar. Kéto. Kala to hébat Baliné. Kala to jani andai ku tahu. Yén tiang nawang. Kapan tiba ajalku. Buin pidan kal matén dadong tiangé. Ku akan memohon. Tiang lakar nunas cica. Tuhan tolong panjangkan umur mereka semuanya. Aduh. Permata dadong ulung. Hah? Alih-alih aja. Jebos ké, matun matan cang ilang né. Itu mata anaknya. Né, seken, abangnya alin kan? Nah. Nah. Oh, itu ya. Eh, sing ada nanya alin. Nah, kayaknya pasti. Pakai dulu. Anjir paling. Mungkin kambel yang dapat taruh. Cempaka. Cempaka. Mirah cempaka. Amal tuh. Aduh, nah, mula ikhlas hidup nih, harus ikhlas. Ikhlas. Sadar. Ya, mula sing ganti raga ngelah patuh cara dadong. Kéngkén. Jani dini ada né madan di puri. Nah, di Puri Banyuning. Banyuning. Nah, satuan dadong né ring ban cingak maka abdi ring dalem puri. Aduh, aduh. Bih, Déwa Ratu. Misi sing kéto. Ceritané jani dadong dini dadi sisia, dadi pengayah tukang sapuh di pura dalem puri gitu. Puri. Artinya. Oké, to dong. Nah, bener. Majalaran manah welas. Nah, majalaran lantas kenehné luung sing ada dong. Asing katunas sida kasung. Nah, asing katunas sida mapica. Ana pusaka sarara. Ada apa dah ada tedong? Sida menadi rare kembar buncing emas. Wénten pusaka menekadi manik, cerita tedong. Nah, cu sangkalang jani, yén suba telap ngaturang bakti pasaja. Pasaja. Sing pamrih Ida pepraganang sangkaning paranumadi suba uning ring kawéntenan kanti lantas kéné dadong dini. Di pekubonan sing kuang arta brana. Arta brana. Ulian manik pusaka, manik rangdune tur maning tawangi. Mengkéngkén. Pusaka tu ulian ada manik ngendih. Kapica ring Ida Betara di dalem puri, genang dadong di balé apa dan di gedong taksun dadongé, dong dadi wong rare kembar buncing. Dadi wong rare, dadi numitis sida. Apa ya katetujuan Ida Betara ngicén manik kene di sing kena ben dadong? Aduh. Apa kal metuang biuta, apa kal metuang saraya kanti tu sing tawang den? Aduh. Kewala Madé Rai. Men kéngkén dong. Narana sih manglihane sih ikang atanaya sing ada tresna ne lebihan lu tresnane rama teken ne pianak. Nyibu nawang dadong ne bajang tua. Sing ten mesomahan. Icang aja ni perti sentana dadua lo muani tu simbol dua bineda sing tu ane anggon kesugihan utama. Kesugihan. Angkala ditu tresnane sing ada ngelebin tresnane rama sejelek-jelek panak pasti kal bela ne. Kal bela. Ah, jani kene. Mangkengken dong. Ye cening cucun dadong. Ané madan I Gedé Berawa, adané jaduh di Meniluh Madé Berawi, mapan manunas manik ditu di Pura Dalem Puri, melangsan nyen nak sajan kéto bangras-bangras I Gedé Berawa. Oh, kéto dong. Ada Niluh, adi nyi nawang kan nyai sai ngiring, metakon satua marau. Saja dong kéto nah. Siap, siap. Niluh Madé Berawi kéto masih angin-angin nah. Kal nak bupico kéto jani, dini raga dadi rerama pang sing obah tawangé. Kéngkén ben pang ngelad ngapa dalam mendidik cucuné to, ngemaang apa adan pepelajahan pang ia abesik bakti ring déwa, weruh ring wéda, tan ngelupeng pitra puja, masih sira sireng swagotra kabeh, pang tut celep bang jani. Aduh, ya jani kéngkén. Yén indik arta brana kok sayang ada apa sing kuang? Apa sing kuang? Aku dah nak mapinunas. Mai ka kubun dadongé. Ada gelem kebus dingin, ada gelem suba ka dokter ngidang seger. Ngidang seger. Uli anu uli ada i cening manik tu toya sekecap. Tur maning lantas dadong ngelah ada madan ajian pengliakan. Ajian pengliakan sangkaning panugrahan Ida di Pura Dalem. To né majalan dadong kéto pangenawangan. Kéwala né nak rahasia dosan nyai ngomong-ngomong dija. Sing dadi. Oh, benar. Ya jani kéngkén dong. Durung puput bebaosan. Konén cuud dong ngomong ja dong. Ya, ceneng ayu mirip ngrawuhin. Yang luh ini ada I Gedé dengan ngeteko. Lan katiang menatasan. Lo, lo, lo. Cucuné. Dija mirip ya gelar gelur. Nyéné gelar gelur. Wéh, nyéné gelar gelur. Ada. Oh, nah kéto ya kadi ping 34 yén masesambat kadén nyak saut tuh munyi. Dungkul mecil ape kan kéto gak enak cenik jani. Ada. Engkén, engkén nih, dong. Dadong, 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 dadong. Wah, gigi sih nek kemek kan belah kuping dadong, orang dadang, dadong, dadang, dadong, dadang, dadong. Rai. Engkén. Rai. Iya. Rai, rai, rai. Iya. Kal mani urin I Diolas, nyi ngalih kurenan yang ngardi peti sintano I Diolas do di pangurupuk ngai panak nah. Oh, kéto. Kéné bu yang ngai lari di pangurupuk nah. Engkén. Ah, mana jangan tinggalin di pangurupuk no, wokoh ling kajo, ling kajo, ling kangin, ling kauh, ling kanjur, petasan, blak, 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 kéné. Oh, yang idang mana ngardi peti sintano di Nyepi ngai panyak kalem. Panyak kalem. Au. Nyak ya kalem. Nyak, pasti nyak. Oh, kalem sing kalem. Engkén. Kolok, terus. Dija nyebut ya nak di Nyepi lekad kolok, nah, nah. Cuma jangka tahun malu nih. Hah? Ada nak lekad di Nyepi malah lekad. Begitu dija tawangi kolok. Hah? Di ngujang ya tawangi kolok. Ya mendatang saté di anu lapang. Engkén ané. Apa tuh? Wah, Bu, mai meli saté penyu. Penyu kina. Penyu aten kene penyu. Kene kene penyu. Bu, penyu. Dadong. Ya, Gek. Saja ada semua jam kuda ini kebiasaan ada gitu ya, jangan ada gitu sama Gek tau. Nah, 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 udah biasa juga sama Gek nih tau. Saja Rai, Dadong jangan gitu tak bejak bungutmu ya. Eh, jangan mebungut-bungut. Apa? Hah? Apa? Yang lain, nah. Apa? Ya, apa aja. Tante, tante, gitu nah, oh, Gek. Tante, Gek. Dadong, Rai. Nah, melang ayah ke pesu jadi pemeriah karya dini di Pura Desa. Ada, metakon sing Pura Desa Dalem puri lo. Oh, pura napi niki, Kang Haji? Ada, ten cicing sing nawang. Nih. Kan ada nu masih jauh pendek to anggonya. Apa to? Kan cicing. Nu, oh, nu. Sing telangi. Eh, sing telangi. Ya, Bang. Aduh, pergi nong ngeleng-ngeleng metakon malu apa satuane. Oh. Rai, siaga. Cening, cening, raga ada dini madan di penipi siring puri Benyuning nih. Kuning. Kénten. Aw, kéto nah. Nah, siaga nak dadong, nak rai yang ka pesu, yang ka medal. Lautang, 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 lautang ceker ragané ngené. Pesengané. Luang sepatra tumeng watur mah kepasang. Rare Sonang. Nah, bakat, bakat telu. Dadong, Rai. Éngkén né. Gak dadong siaga, Rai. Lautang ning lautang. Dam, dam, sama. Pusungané sangeng kasampé. Dadong. Kéngkén. Néné. Tiang. Néné, Bu. Anak zaman milenial tawang nyi. Oh, sejak ketipak jo nyak sing tolih ketuan, eh. Apa cingak-cingak ning to? Apa tolih-tolih ning to? Apa tolih ning akéh kramo dini nak apa tolih ning? Nah, wajar nak, ah. Wajar kéngkén. Cucun dong kan itu bajang. Gua tawang yang orang tua. Ajar apalagi cara dadong kéné bakal dadi doyang. Né besik né kuluk packing né, né, no. Né, maksud né kéngkén dadi calon doyang, nak onyo kan dadi doyang. Nah kan dadong malunnya ke malun nyi ke malun. Ondén karuan bisa. Kuluk packing no, kuluk packing. Apa nyi? Kuluk packing kok nah. Dia nak gitu, nak. Ondén karuan né tua mati malun ning. Nggih malunan. Bisa yang cara nyuh bisa bungsin ulung malun, ondén karuan nyuh ulung malunan. Bisa, bisa jual, yang malun nang anu ulung. Dia bisa jual. Kan serong lah nyuh. Ini lama-lama nyi. Kan lah jual kan. Eh, kuluk packing ibu, eh, kuluk packing ibu, eh. Saja na melang na kéto na dadong melang sugra tiang dari jero mangku. Duh, dari jero mangku berangkat masih ape gitu kain, eh. Weh, nah, nah, senter, nah, jenang tiang senter depan, tiang senter, ah. Eh, aduh. Sugra jero mangku kita nang lah kata titi nak foto kan ada jero mangku dia punika nggih. Nggih. Ampura titiang ungkul-ungkul nggih jero mangku nggih kita nak ning mangkin kulo kita jabang-jabang kan. Ah, mas ampura, ampura jero mangku. Ampura jero mangku. Duh, manis nyam jero mangku, ah. Apalagi niki sugra titiang jero mangku sané heboh niki. Sugra titiang ganteng. Iya, sayang. Eh, tanian roti. Oh, nak mula bares-bares, nak di Bongkaso saya nagung. Bocah ngigel isi, maro cang tanian jajo. Maro di tengah ke jajo, kéngkén. Kéngkén. Di Jawa, di jajo. Adi bisa di Jawa. Di Cianjur. Adi gitu. Anjur, kayaknya kadang bang di samping cang. Bisa-bisa apa pergi no lah ya, bahasa sih cocok yang besik, nah. Ada berpikir sana ada dong, ah. Apa? Kan kuda cang miring atau nanya apa? Kéngkén. Kéné sugih gumi Bongkaso, eh. WC sing ngelah di pura. Itu apa sih WC di pura? Ada jeneng ngejang WC di pura. Saya maksudnya di ini ada WC tawang itu cang cang. Iya. Itu di dajan itu cang orena itu ada WC kayak lingah kita cang legrek kebet-bet nih cang. Begitu enggak sen? Hah? Gua aja kebet-bet, eh. Cang nyo cang. Iya. Daripada sing ngidang ngencah. Cang deng nyah cang kéngkén. Cang kan masih anak bajang ini perkosa banyak, cangnya beling, cangnya tanggung jawab. Apa? Apa anu perkosa? Apa anu? Apa sing ngisi itu? Maksudnya, maksudnya gitu. Hah? Ayo balik, maksudnya kéngkén apa sing ngisi? Nyi, macam-macam nyi, gula packing. Nah, sicang tuh kan dirinya nah. Apa maksudnya sing misi apa? Macam-macam tunjukin dadong apa sing misi apa? Ini apa orangnya? Hah? Apa bo ilang? Gas ni malok kan? Hah? Bo ilang. Apa eh? Uncuk ilang. Itu bisa ilang uncuk. Uncuk apa? Uncuk apa? Sing kéngkén betul tadi matampé ya. Bener ya sing nyak masuk cening. Ya bo kelas 1 bener sing nyak masuk. Oh, gitu. Ah. Aduh, jangan gitu. Aja mangkut yang ketang. Anaknya kan nyak masuk. Hah? Anaknya kan nyak masuk. Cucu dadong nih kelas 1 bener sing nyak masuk. Kan kéngkén saya nyak masuk kan dadong terus masuk incang. Bilang kira masuk, lemat, nok, nok, jauh ada. Nih, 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 nih. Eh, panakan kelas 1 masih. Lagi panaknya kelas 1. Rajin masuk. Hah? Rajin masuk. Kadang-kadang masuk, kadang-kadang sing. Menurut Bayu. Menurut hari kita nak hari libur sing masuk, Sabtu Minggu sing masuk, nih udah menurut Bayu. Eh, menurut lu ya Bayu asalnya sih ya, ya amat. Iya, apa lengah ini? Boleh gitu, cingak kan di pura kata raya tuh dadong kok mula. Kelas udah panaknya? Kelas 1. Ah, udah nih nggak pernah. Tahu kan mesti. Biasanya matang masuk. Kadang-kadang ada, yang sing tawang sekolahnya ada kan kelas 5. Hah? Lu kelas 5, kelas 5? Oh, kelas 5 ngatahin masuk. Ada ya kapah-kapah, yang buat tawang sekolahnya tidak aja masuk. Oh, gitu. Pas neneng gelem panak. Gelem kéngkén di sekolah. Apa masuk masih yo? Begitu? Di tengah kelas keluar. Mahnya kumat tuh, mah makanya tuh ngelak. Maksudnya kéngkén tuh. Mahnya kumat tuh ngeluah tuh ngeluah muntah-muntah. Oh, gitu. Ah, muntah-muntah ngeluah tuh mahnya kumat. Oh, muntah. Nyén tuh ngeluah nyén. Ini panak ya. Kéngkén. Di sekolah. Di sekolah. Di tengah kelas ngeluah. Mih, sampai sang dokter. Ah, ada, anu, agak, ada sang bu guru tuh. Ada bu guru. Man. Ada timpalnya di sisi ngantos kelas 2 kan. Kelas 2, ah? Ambil macana. Macana apa? Main lato-lato. Asal nyebut bangné gitu-gitu. Nu ten cicing, nu. Nu ten cicing. Asal bangné gitu-gitu, patut. Nah, tapi pet muntah, cening sing nyak masuk, tuh. Kan kéngkén, kan? Kéngkén, kan? Jangan gitu, nah, harusnya ajarin, ya, ah. Tuh, dadongné jegég, gedesin, kéngkén patutnya luwung, kéngkén patutnya jegég, udah gaé, kan cabang, nah. Iya, nak jegég, tuh, solah, bawa, banyak aja, danang, saudara manang dadi pergino, gitu, nah. Aja. Ah. Nah, jadi yang ngigel, dadong milu ngigel. Nah. Rai milu. Ica. Ica. Cepat kok. Eh, cing, nih. Dalem nggak barang. Apa alih dadong, ah? Matan bungkung hilang. Kan sing matane sangat, eh. Cayungane. milu cang muntul bener, nah. Lah, ke gaé mulané né dadong, nah. Ci cening apa Permata dadong bulan. Permata sedeng ngigel itu klotok, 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 klotok. Cén. Cén coba, cén Permata, eh. Cén. Ija ya? Apa, eh? Permata, eh. Oh, itu besar klotok, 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 klotok itu. Dosa Permata apa maong? Ané cén sing maong. Ini baru. Aja dok itu tepuk tangan buat semeton riki ring Bongkasa. Luar biasa cingak kéné meriah dadong cingak, ah. Kenyat deh guruda cara bungut né kuluk packing, eh. Ini putri siapa namanya? Siapa namanya? Siapa namanya? Rupanya cantik seperti bulan. Dengarnya. Bulan seperti bulan, seperti bulan. Tinggal sendiri, tiada saudaranya. Ada? Maka itu, ku ingin menjunjung tinggi cucuku yang tercantik, Ni Luh Madé Berawi, yang tiada tandingannya. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, delapan, sembilan, 10. Kenapa nih, Nak? Satu, dua, tiga, empat, siapa cepat dia dapat. Satu, dua, tiga, empat. Tidak dua misi tipat. Tipat sing ada dagang. Dia nak gitu, nah, ah. Rai, boleh gitu dadong. Artinya dadong kan pang dot yang lah pasangan gitu kena. Aliang aja pasangan, ah, betawa cucu kéné bebajang. Ya, cening aja zaman jani suba canggih, kadang tuh dadong bin anu bin zaman dadong. Paling bin tua-tua deh ngalih kéné. Ya kan, ya nawang aja kan sing nawang, kan sing kan pesu. Lila nane nyecen demenan tuh. Jani dini ngalih. Ané cén. Nah, zaman jani nu sing namanya ngelemes nak luh biasa tuh. Jadi nak luh lemes tak wani. Ah. Nah, cang nyak, cang. Yé, cening ngalih dini nah. Sing ke sing ngalih tuh. Nyén ngalih. Tuh di bucu tuh. Bucu cén. Eh, Aji, kita, Ji. Wéh, kita. Wéh, nak lingsir, wéh, kita. Nak lingsir tuh, cek. Ah, ini tuh mau nalé, nah. Sira nika wastan Aji nika. Ibu, eh. Adi cara dan kuluk tiang jumah, Ji. Wéh, awak adi kuluk. Ibu, eh, dan kuluk cang jumah. Oh, gitu. Ah, jangan ya. Sayang, tukang kemploknya mana? Kalau begitu. Tes. Ayo, sayang, yang ganteng. Eh, saya ada putih, beda tukang kemplok, ah. Ya, terus, kadang ya tukang kemplok, ah. Ya, tes lagi, sayang. Tukang keceknya mana? Eh, oh, bin padang tukang kecek, eh. Tukang gongnya mana? Eh, itu sopo gedé gong, ah? Iya. Ah, niki sanggar napi niki? Manik Sidi. Oh. Sira ketua géng né i kambing. Nah, kemudian gini. Sing lagaé ini gak dua. Sing lagaé ya. Aja nang gek sekogong ke dalam tukang gong. Nah, cak ngalih gitu loh. Ayo, sayang. Om Swastiastu, majeng ring semeton sami, tiang Gék Kiki, dadong rerot palang sami, rauh mriki, wantah ngibur, sidadane sami. Kenyah barang aé. Yo, yén wénten iwang titiang, Kalungkung Semarapura. Kirang langkung tiang nunas sinampura. Kejabulane. Alah, bungut malu ya. Ai. Lengah masih néné anak. Kayak suara. Eh, bungut ni setel jak bungut dadong ah. Eh, bungut dadong. Segera jero mangku. Kija bulané sing ngenah uling ibi. Aja kan. Aja kangin kau. Jalan aja gati. Ija ke Bali sing ngenah uling ibi. Kau tinggi. HP-né mati jauh tinggi ke tempat kau berada, bintang kecil di langit. Wéh, saya nggak capek boleh. Sakit petesnya. HP-né mati, WA sing balas beli. Beli ngalih lilo. Maksudné? Ija mana lagu kéto? Beli ngalih lilo. Beli makuli. Ini misi kuangku. Berlemah ini. Nah, ning, ning, magending, ning. Ini magending. Cangcang. Kéné ngalih, ngalih manis salak Baliné. Kita lemesin besik-besik. Ecen. Ecen, bapak baju selam ni cai nak, oh. Ni mah kaca ni. Manis kenyang Baliné. Balung salam, cingak tiang kulit beli. Putih gading, yén pelut kulitné. Oh, putih gading. Sekar, Ji? Hah? Sekar putih gading? Eh, dua kata. Eh, ini apa, apa? Eh, apa? Salah. Duh, ji 5 juta ni besik. Eh, Gus, saya nggak ada tuh. Sugra, sugra mangku mirah iki 5 juta loh. Daripada hilang, daripada hilang iki 5 juta, mangku mayang 7 juta mangku. Yakin mirah, mirah. Angin ke dewan-dewan iki. Yakti nih. Ya, angin ke dewan-dewan, Dewa Aji, Dewa Kompiang, ya, bahkan. Iki. Lah, kayak nak mudia kan ada enak. Aduh, suksma Ratu. Ajarin. Nah, nika, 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 Bu. Ah, ajar. Sané cén makan wau, sané cén. Yang mana? Oh, ajinya, tenang ya, nanti hadiahnya cari ke Dadong Rerot ya. Ya kan harganya 5 juta, nanti dikasih 4,5 juta ya. Kéné yan suba nak ikhlas ngaturang ayah. Yén mula ganti sing ilang, sing ilang, selang mungkin butuh kali. Oh, bawa silaturahmi butuh kali, oh, medal gitu. Medal gitu. Berarti beli ini makat mau tuh butuh kali nih. Dadong orang gitu, gitu bagus nah. Sing, ada sing itu. Nah, nah, nih, nih, mau naik, jani, dini ngalih jodoh Dadong tuh. Ngalih jodoh. Dadong ke ngalih belin ning jani Gedé Berau ki, ijo sing can mulih. Eh, ajan? Ibi nagih pis 1 juta, ipuan nagih pis 5 juta, itlun ngalih pis 10 juta, 1 M nyoba nagih pis. Memang 1 M. Apa, apa? 1 ember. Ah, ember. Oh, pis can-canan. Nah, apa? Cang makelo masih sing kawan lo belin cang. Oh, mun ada dong ngalih nah. Ya, dak beli, Dadong ngalih belin ni dewa nih, jani cening dini, jani ngalih. Ngalih jodoh. Jodoh nah. Nah. Ya nawang Dadong ben puan, sakit enggak. Mulih ke tanah wayah, ya. Tadi lantur kene no. Ingatan, ingat kene nah. Dadong, Dadong, Dadong. Oh, tuh, tuh, gedé tuh. Deh. Nah. Deh. Mila ngalih Dadong, dajo alih sing ada. Dangin ada sing ada. Nah, kene ke bos sertifikat, mulai banyak yo. Ini bok kelar kelun ke yo, jadi tu pun dengkek-dengkek. Nak dija Dadong yo. Ini bok ingat bok Dadong mati dengkek-dengkek asal benih pada bok engken krebek kerung. Rai. Nih, engké nih, nu kelor-kelor itu kengké kena nih, dengkak. Jani yang keben cingah, ke metemu ajak semeton ini di Bengkaso. Jangan kita tukul melali ke gaya nih. Ngibur, menghibur sebelum dikubur, tawang dong. Yang ngurus perusahaan swing. Makelo apa suwung? Swing. Makelo kan suwung. Nah, yo seng-seng deh. Anti-anti pemedalan gedé, baé laut datong jegég. Nah, lautang nih, lautang menang, nah, aku nih, ketung lajang laut. Iya, tito. Sang aning srama sedeng iwadian lawan. Semati. Colek, colek. Wéh. I Gedé Bhairawa medal di kori bonsai. Apa? Di kori bonsai. Di kori bonsai. Ajong ngacucué. Éh, Déwa Ratu, Ning, Ning. Dadong sukuling tuni to ngajong nyaman ning adin gedé to ning Berawi. Ki. Éh, iya tadi, Pak. Rawi, Rawi. Kenapa? Bangun, ada negak kéto, bangun, bangun. Tolih nyama, éh. Wos ngarang Sukunang Raja Busana, pesugih jani. Apa sugih, Ci? Bén mani ka Bringkit nukar bungkung. Pesugih dong. Terima kasih dong. Apa kamu? Tajen di Alelong dan ramé harus ngemang pis. Tuh. Nyén pesugih. Hah? Nyén pesugih. Ke libi kadén alé rentenir cibi. Hah? Nyén orang jiban sugih. Sugih pis bek di bank. Pis nyéné. Pis bank. Melengah. Éh. Yén nyai apa itu, Nyi? Pepayasan pedikur ke salon. Éh. WC nak gaé pok dini di pura. Das cocok di pigantang ya encep. Éh, yang panganan kéto kan lah. Lidah kéto, Li. Ah, apa? Kéto kamu lagi cari kayak gini, besu. Ini sakit gedé, kata gedé kéto di pala. Asal melekat di kacang kliwon kéné. Tuh, udah nyaman. Apa kepeléné? Oh, kéné abroh mau wibawa teka di salon mau dibodéng. Gamel ini. Wéh, nak kéto sedién ke gamel, jani kan désa kala patra nak ké. Kala né besu. I patra kasih kado dini. Désa kala patra tongos kala waktu patra kadang kéto pangeneran né pang bisa menyesuaikan né. Né madan si kontol sehat. Sing si kontol apa si kontol sehat? Yén sehat kontolé. Om sama om mati. Oh, ini enak. Apa si kontol? Ané bener sing si kontol sehat. Si kontol pék tuh. Di sini dia aja pasti tuh. Apa yang kéto dong? Éh, si kontol pék tuh. Si kontol pék tuh. Si situasi. Heeh. Kon kondisi. Heeh. Tol toleransi. Pék. Pék. Tuh, di sini dia. Om sedang om mati sedang. Wéh, mana yang jero mangku, akéh? Pék perekonomian. Perekonomian. Tuh, kebutuhan. Tuh, kebutuhan. Asal bo perekonomian mencukupi, berarti kebutuhan yang besar itu tercukupi, berarti situasi dan kondisi nyaman. Berarti sing nu nak membutuhkan ini, wah sukses soalnya. Dan udah pindah kan membutuhkan soalnya. Engkel gesit. Benar. Masih mau butuh kegesik. Om serem om adis dong. Dia nak kéto, Li, enggak, Li. Nah, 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 nah. Mabayuh suba pengkutus mabayuh nu ke pasir kéné. Dia yang luka tuh, segar. Segar nak malu ngigel nah. Son, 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 son. Ih. Nah, nah. Dong. Dong. Sampun teka jak ngreres Bayu. Kun mati bin dasa tiban bin. Pang sing ada mati. Yang kal ngibur dini. Pang onyang panjai dini. Dini. Kal ngibur. Dini, dini, dija. Di Banyuning. Puri Banyuning. Puri Banyuning. Yang melekat di Puri Raharja. Oké, tenang, ibu, apa kali ini? Titis nak ménak né, dia datang macam-macam. Yén sing ulian datang, wah, sing dadi I Gedé Bairawa. Apakah itu Gedé Bairawa? Bairawa adalah. Asal buat ini, Bayu nyangat rejek dulu, udah kasarnya. Apa artinya dong? Bairawa. Bairawa. Bye. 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 Goodbye. Cicing ya, goodbye. Rawa. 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 Rawa, toko rawa. Ini ditu apa barang sih? Oh, apa mengaran Bairawa? Datang orang apa nama cucu? Tuh, Neng. Tuh banyak yang ning kena ngibur né Berawa, tuh Berawi. Berawa maparaga purusa yang angkal nak Bali siduri misi A. Heeh. Nak luh tuh I. Nah, I. Yang ngibur dulu. Itu sangat serius. Nyampe, Ji. Nah. Kelek matan bo. Eh, matan bo. Yén cang ngitung, Nyi, taén Nyi bacang layah dini di Puri Banyuning. Matakon Nyi kén Gedé Bairawa, cang lah purané. Uling pidan. Dalem banyu apa ngaran banyuné? Apa ngaran gitu? Banyu kira-kira ning atan bersih. Yéh sing kan putek dini. Banyu wangi. Banyu artiné wangi artiné. Betul? Bro. Wih, masuk mengkokok mereka. Wéh, aku baca kokok murah. Aduh. Kamu lah ya mangku yang nak di tiang jangan puang udah. Cucu aduh kéné bo. Sing mana kak bunga niki ketajan kagak gitu bo kokok. Kemadan sang sangkul putih. Sangkul putih dané. Apa, apa sangkul putih? Mau aran cek asing sangkul putih. Sang sangkul putih semada mapragan pemangku mangku ring sajeroning ajaran agama. Mang aksara suci. Mang aksara suci. Ku kuasa. Kuasa. Oh, bisa aja ning. Tuh gitu, ah. Neng, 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 neng. Wah, iya, Mang. Ini jaga api kan balik. Yuk, nih, enggak ngibur. Lacur beli dadi teruna sing galah. Saja dewa beli tusing ngelauan. Rerawan adi tetep ngalih mangku sugih. Sing setuju anak sugih cara beli. Kemesuba jani adi magedi. Depan suba déwék beli nyakit ati. Da adi sida ngejuk anak sugih. Mobil mewah, pipis liu, umah matingkat. Yo. cilaka, nemu bagia. Depan suba déwék beli kemulan lacur. Lacur beli nu nyidayang mangalih somah. Bandes makubel lamun nyai pelekutus beli nu nyidayang ngalih. Itu dah dong. Dong ijo. Yang kau nak dong. Kang ida pes. Apa tan mahe sepi. Lanjut kan ini. Lanjut. Eh, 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 eh. Peteng-peteng umahé sepi, gelar-gelar padidi, kurenané sing ada jumah, makancing di kamar mandi. Yo. Udiang, udiang tesang. Nyongkok sing masugi. Adi nyongkok sing masugi. Sing ngerti sang ngene iki. Yang pasti ngene iki. Belum mah. Nih. Nih. Ijo aku dah dong. Ini atau belum. Yén kéné kemeriah né, tumbén man masadu ajeng dini di Banyuning. Saja, saja, Dé. Endi? Mangke. Yang kedua, maka ojang makengken jadi gitu. Nama Dé gitu ya. Jangan nyaman mati gitu. Ih, gedé mekelé Indro. Dia leba-leba aja saya nawah nyinyir. Bae rawo. Bae rawo. Gitu deh, kayak wis baru. Bae rawo. Bae rawo. Eh, bae rawo atas cici bencongnya nih. Eh, bangsat, eh. Ah. Eh. Eh, ada tumben sama nyamo aja Lina. Biasanya kan mau mitro aja, Cang. Wah, apa guru yang satu? Iya, wah. Mitra ya sadia utama lah. Wah, iya. Engkel ada. Biasa aja. Ini jani, datang balik mau cerita judul deh. Dadang. Ini ngerti? Apa sih kawan? Aduh, Dong. Ya, lu. Makan klikit ke WC apa tak? Oh ya, alih nak lingsir nih, Bin. Nukar koné sing dadi koné nukar semuanya bener nukar semua. Udah, Bang. Adi itu nyampe. Apa sing kain cicing sing dalam? Main ini di tegaan. Main di lemah nih. Balik tukar, tukar, tukar. Ujang. Dadong, dadong. Kéngkén. Cening cucodakan sayang. Nah, pirang-pirang jani munyin dadongé. Gitu dadong. Uduh cening Mas Jewatma. Nah, cening-cening ajak dua. Yo. Melajah ning Kakang awak darma patut gugoni. Melah-melah ane sagung melajah sing awak darma patut. Kéto gelaran. Ngancan déwasa cening. Ngancan cening ngresep panglemadan sastra waci. Yén ngaé magaé melajah né jelék dong manuk né. Kéwala melajah ané melah to kéwala saja. Ané cén madan melajah ané melah. Melajah ané melah dasar melajah. Ngedobongan maring awak lagu teka ucap sumung. Wéwékané encoga larangan. Nah, cening, cening dadi sombong tekén awak. Amun kén duweg cening anggon dadong cucu, anggon dadong peti sentana kurin karuan cening duweg kén dadong anggon cening dadong. Apa krana? Apa krana, Dong? Né riwekas ané ngadakin cening ada numadi di jagaté. Né Betara Sekala mani dadong mati takon tekén I Buyut, tekén I Kumpi, nyén ngaé. To Betara Niskala, Ida Sang Hyang Widi Wasa, masané mapesengan sang sangkaning paranumadi. Pirang-pirangan gitu ya. Aduh, aduh. Suksema, suksema tan purun titiang niki Ratu. Tiang nyujugang kayun pang makelo nang dadong maurip, pang makelo nang situ dadong niki. Sajan beneh kéto, Dong. Apa buin lantas ngalih dadong dini? Ané madan di wisman dadong di padukuhan, ané madan suba apa mirip kuang ben dadong. Kéto paican Ida Hyang Betari dini di Dalem Puri. Mas kispis, intan berlian kuang mirip cening. Saja, saja, suudang, suudang. Suba bebek makejang, asih panagih suba kaisin madadong di Siwa Dwaran tiang genah tiang lengan. Sayuwakti dong, apa Kumitis tiang pang siu sing idang tiang kang ngawales, sing bani tiang nuntut. Darma pangiwa neta lebang. Urip geni ring buana alit. Kéngkén dong. Cening kadén suba ajin dadong. Melajah ané madan ajian pangliakan. Ada ané madan sastra di buana agung. Panca waksara, dasa waksara, linggih di buana alit. Pang sida matemahan geni, geni kiki ngaranang lagu, tuh ngalanang swadarma, ngalanang kapatutan anggon lantas mapitulung kén anak kelaran, kén anak ada kasangsaran. Kadén cening jelék, darmaning pangliakané. Luung nak ngeliak dong. Dugas ibi to bang dadong cening sastra, sastra lima apa apal kan cening? Bo bamah cang. Iya. Belajar. Paling aja bisa to. Pang gelem pang sing ada nak juari, dekini déwék ajak dadi. I Déwa pang pacak nawang. Kéngkén dong. I Déwa mapeseng I Gedé Berawa, Ni Luh Gedé Berawi. Sing ulian preti sentana ben dadong ati. Nggih, dong ulian nyén, dong ulian sira dong. Duké nguni dadong dadi pangayah dini di Dalem Puri dadi juru sapuh. Dadi tukang sampah dadong dini. Anugrahan pusaka manik rangdu saroro. Aduh, sareng kalih. Putih kelawan semut. Do lantas tunas dadong, linggih dadong di gedong taksu. Sambil dadong lantas ngelarang ajian pangliakan kedéwan. Dung I Déwa nyuti rupa dadi manusa luh muani kemar buncing. Aduh, kéto Pak. Manut kadi lontar ajian pangliakan I Déwa mula léak déwa. Purusa pradana maha kala mula berawi. Larang santune pang sing liak tepucak. Suba, suba dada asin matiang rangsang-rangsang. Sing nyidang mapan tiang nunda, numbak. Sing nyidang tiang. Yusané ngadanin Rajasika tamasikané kakekan. I Déwa nu mapawaken truna bajang. Rajasika, tamasika nu mamurti di angga sarirané. Mriwekas yén suba I Déwa pacak ring sastra aji. Rikapan I Déwa sing nyidang ngambek kena madan satwika. I Déwa pang dadi liak satwika. Liak ané ngelarang kedarman. Tuh, né mula rereh titiang. Pang sing ulian titiang wong jangkati di banyu. Nah, yén ada nak kelaran Ida tulung. I Déwa maperagan sidi. Manik sekecap apa tunasé seger ban I Déwa. I Déwa sangsaya. Apa ngerti keresah tuh, Bang Gede? Ya. Jani dot tiang pang seger, makelo tiang stres-stres. Nah, apa keranan stres, ah? Api karanané, Dong? Api di tengah buana alit di angga sarira Déwa gedé. Apiné sastrané panca aksara dasa aksara di angga sarira Déwa suba murip. Angkal madan liak linggih aksara suba lekad Déwa ngaba tekéto. Abedik I Déwa lakar ngincapang sastra aji sidi kita tan sida ketandingi. Suksma sangkal nyi rai da bani kén bena. Nya, nya, nya. Nas nyi. Jadi angus nas nyi. Angkal besik diceket dadong. Agama ngajarang I Déwa pang sida mulat sarira cara jani mengendalikan diri, ngelah I Déwa kawisésan, ngelah I Déwa apa adané kesaktian, da anggo ngaé wog, da anggo ngaé uyek, anggo mapitulung, pang sing ngrubéda di angga sarirané gedéné. Liu sajan pideket, lakar resep titiang nunggi wekas, sida bedi tiang linggih dadong pang luung dini di Pakuwon. Daging sayu ati. Pang dadi contoh, titiang nang ambek linggih dadong. Benar, Maya. Yang Déwa Ratu dong. Pada wasal wé. Moning Kartika masuk galah luwih saja, Dadong. Ajan raina becik jani beli. Yén ngelarang léak kedéwan. Ada né marupa catus patra di pempatan lan ditu lan jani. Idup pangapi di tengah. Sebenarnya I Déwa pelekatné mula ngaba geni ané gedé yén sing kalangor ngamah di padéwékan. Iya. Gua gitu itu masih dong, gedé baé rawu. Lah kawingking amet sarana upakara sang acucuk makejang maring catus patra ada dali mangigel anglaraken kenangan. Saja begini, saja begini. Angin dulu. Iya, watang ini. Panca aksara, dasa aksara. Ngamong panugrahan.